Өссө төгүл үтүө күнүнэн мин билигин посылкабытын хайдах отслеживайдыырбытын кэтээн манаан көрөрбүтүн ону көрдөрүөҕүм сөп. Кабинеппытыгар киирдибит уонна бу история заказов диэҥҥэ киирэбит. Манна бурдук хаһан тугу заказтаабыккыт барыта көстөн турар. Маны холобура бу бастаан маннык уһун баайы трикот ыталлар үһү. Маны копируйдаан ылабыт. Уонна где посылка диэн туспа сайт баар. Ол сайтка киирэбит. Сайтка киирэбит. Көстүбэт эбит. Уонна манна туруоран биэрэбит ол сыыппарабытын. Копируйдаабыт треккоппутун манна туруоран биэрэбит. Ставить. Оттон отследить посылку. Дьэ манна хас күн айаннаабытай бу манна көстөн кэлэр. Бу уһун треккоппут бу кэллэ. Посылка в пути. Үүрбүт күн айаннаабыт. Маннык чэ айаннаан-айаннаан кэлби чугаһаатаҕын чугаһаатаҕына бу маннык эмиэ кылгас треккод биэрэллэр. Мантыйбыт эмиэ кликабельнай, маны баттыыбыт. Кылгас треккоду баттыыбыт. Дьоно дьэ биһиэхэ бу манна эмиэ халгыы ханна айаннаабыта көстөн кэлэрэ. Бу 2 апреля прибыла в промежуточный пункт Нерюнгри. Нерюнгригэ кэлбит. Бу үксүн кэнники посылкалар тимир суолунан айаннаан кэлэр буолар ПЖДП. ПЖДП-ттан бу Нерюнгригэ дылы бачча уһуннук айанныыр бу 25 мартан. Нерюнгригэ дылы маннык да Нерюнгриттэн былаана Дьокуускайга кэлиэн наада, Дьокуускайтан аны миэхэ бэйэбэр Бидниҥэҕэ кэлиэн наада Уус Алдаҥҥа. Бу итинник көрөбүт барыта көстөн иһэр аадырыспыт туох барыта баар. Трек-код бу кылгас почта баар көрдөөтөҕүнэ бу маны биэрэҕит. Бүттэ.